Zo iedereen, goedemorgen, goedemiddag, goedenavond. Heer Facebook, Erigeri no. Alla save Facebook, ome sane taki, ome kosi e kosi, maar beste mensen ano de van odu. No de teluku Facebook, alla de VAP pagina's, Sinner Memes, Waterkant, Lammelei de Blinde, Dagelijkse Gebeurtenissen, GFC, Mamio, Kwasibita Newsu, VAP Media Commissie, Bravo Opoi, Bananenrepubliek, weer Broekoepoer so VHP fake pagina. Nanga NDP verworvenheden ook toe, want VHP fake pagina. Alla de pagina's amikari net, so VHP fake pagina. Maar beste mensen, umusabi dat den bakra, abuansani in Nederland. Den bakra, abuan systeem in Nederland dat, te wan smagona strafu, te akisi strafu, wins asma kiswan vonnis, maar asma ekiswan kans baka fukun in a samenleving. Na so den bakra pot asani. Dat wan taki alawa libisma ekis a kans fukun in a samenleving baka terug. Maar san VAP bedu, san de man fuchan bedu, de man be teke burger nanga amoksi, de man be teke ome burger in stroto de man, fu criminaliseer de man, fu poor de maning. Terwijl, no one vonnis no be kon, no one strafu de man no be kisi. Maar amoksi nanga santo kisa de man bedu, de man be waka e soroto ome man tek ome man soroto, tek ome man soroto, tek ome man soroto. Zonder gerechtelijke vonnis. En te wan gerechtelijke vonnis no de dat wan taki asma no do niks. Na somoks. Sa de man be do, de man be meke legi burgers, dat de teke burgers dat de soroto 5D, 6D, 7D. Dat de lusu de burgers. Dat die gebruik de sandati tegen de burgers dat die luku amandati besroto. Amandati besroto. Beste mensen. We zijn niet achterlijk. We zijn niet dom. Te justitie te kwansma sroto zomaar nangalei. Te asma no kiswan vonnis. Dat wan taki er is geen zaak. Na zomaar de sroto amang. Maar hier in Suriname, omdat asandati, santoki nanga amoksi, de man be legi om een burgers, teke burgers roto, teke burgers roto, teke burgers roto. Zo voor criminaliseer de burgers. De burgers nog kiezen no een vonnis. Er bestaat geen vonnis. En als sem, de sem VAP man die sang e bla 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 no toch? Over ake saya nanga manorat. Den sem VHP masang e bla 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 no. Upike me even. Santoki be broko nanga veroordeelde toetok. Of niet? Santoki be broko nanga veroordeelde toetok. Die moest doen jaren gevangenisstraffen uittok. Santoki be broko nanga demandati toetok. Amma sa manorat poti drape. Lek adviseur. Amano kies no een vonnis dat wan taki volgens de wetten er bestond geen zaak, no een zaak no bede. Amoxi belegi mi tutok soroto mi tutok. Amoxi belegi mi torwa mi no do next. Mi no fufuru no een money fusma. Mi no fufuru no een lanti money. Mi no fufuru no een lanti sani. Amoxi belegi mi dat mi nabi papiramide illegaal in kondre. Amoxi se descoto teke mi soroto mi. Zo voor por mining en na de san dati VAP bedu. Legi burger teke burger soroto. Isabi ote imutaki over wan zaak. Excuses. Te wansma abu wan strafvonnis.
rechter gi asma wan vonnis, a kies wan strafvonnis, asma mugo koti jaren gevangenisstraf, dan mag je praten over een crimineel. Maar anote rechter gote kwansma, sorry, excuses, ano rechter, anote amoxise de wan skoutu gote wan burger, soroto a burger 3D, 4D, bakadati no wan bewijzen no de lusu a burger. Dat want taki a burger ano wan crimineel, ama no do niks. Er is pas sprake van een crimineel wanneer er een gerechtelijke vonnis bestaat. Beste, mi weri fu lek des aan deze uit, jong. Mi weri fu lek des aan deze uit. A kees fu saya. Omelanga mi eleg asan dati uit. Apsa tumunka di mi etaki over asan fu saya dape. Apsa tumun di mi eleg des ma uit over asan dati. Dat de man bete kama soroto, maar de man legi amang. En daarbij, rechter spreekt aman vrij. Aman ook kiezen een vonnis. Maar toch bepaalde Surinamers, de VAP'ers, de nomo etakia, amana crimineel, amana disi, amana dati. Pe je bewijzen de. Pe je bewijzen de dat amana crimineel. Pe je bewijzen de dat aman be kies een vonnis. Pe de bewijzen dat idee. En VAP be uroko nanga criminele tutok. VAP be uroko nanga veroordeelde tutok. Zijde desman obe taki next. Die Santoki be uroko nanga ome veroordeelde criminelen. Santoki be teke waman poti dape na kabinet voor president. Amamu koti aitiari strafu amamu koti ete. Santoki be teke man poti na kabinet voor president dape. Da Santoki libi amana bakagi mevrouw Simons. No was man obe taki next. Zijde we hypocriet zo, jong. Zijde we hypocriet zo. De wetten zegt, a momenti te wansma, excuses, pardon. De wetten zeggen, a momenti te wansma no abuan strafvonnis, dan bestaat er geen zaak. Openbaar ministerie sabi asandati. Politie sabi asandati, justitie sabi asandati, de rechter sabi asandati, de PG sabi asandati. Amoksinanga santoki bego sende skoutu teke saya soroto ama mama no kies vonnis toch? Die man is niet veroordeeld, dat want taki ama ano een crimineel. Hij is niet veroordeeld, daarbij rechter spreekt ama vrij. Toch we godoro ete nanga man. We klesa maite, we kosa maite, we lul ama ete. Terwijl ama no kis no wafono sama no kisi. Isabi ome man santoki ama disbe uroko nanga ome criminele veroordeelde toetocht mele. Na lemi ele. Die chambe uroko nanga ome veroordeelde criminelen. No was man obe taki next. No was man obe takwasani. No man ora tekwa mana uroko dape. Amano abi no was strafblad. Alla de man voor VAP en lul. Constant hoe de bezig lul in de V-groep of UNO. Terwijl die Santoki be doe de bijna mi wan kosi ere. Bijna mi wan kosi. Die Santoki be doe de sani alla UNO umofo de in wi bellen. Die Santoki be doe de sani umofo de in wi bellen. Santoki be woroko nanga omen criminele. Santoki be teke criminele poti da pena kabinet voor president. No was man obe taki next. En da a joki disi. Joki, you nanga asis, nanga chan. Ube wani poti saya tapa fade karing. Tapa ADN lijst tutok. Ube wani potama tapa DNA lijst mi be debay to mi be shi alasani tok. Ube wani poti saya tapa DNA lijst tutok. Ube potuan veroordeelde tapa DNA lijst tutok. Dat die asani faya da ulongo pura man. Da baka dati da santoki longo potaman da pena kabinet voor president. Zijn jullie beter dan? Zijn jullie beter? Joki, you nanga assis nanga santoki. Ube wani poti saya tapa DNA lijst tutok. Mi no be mango tap lijst omdat mi abu een Nederlandse paspoort. Mi na Nederland migro. Na Nederland mi go na skoro. Na dape mi kweki. Mi na Nederlandse paspoort mi abi. Dus mi no be mango tap lijst. Maar saya, Joki,
yu nanga assist nanga santoki, ube wani poti saya tapa DNA-lijst toetok. Toen zeiden jullie niet, atendati unobe taki amana crimineel, amana disi, amana dati. Unobe tak asandati. En assist yu nanga chan, nanga joki, ube potwan veroordeelde tapa lijst toetok, voor VAP. Ube potwan veroordeelde tapa lijst toetok, da later die wisi ama faya da upura man tok, da ulongo potaba na kabinet voor a president, da ulibi amanda pena bakagi mevrouw Simons tok. Da no waterkant im tap you back, da waterkant, da je waka escrif omesani in waterkant, ekosi manorat, ekosi saya, Sener Memmes, Lamelei de Blinde, dagelijkse gebeurtenissen, GFC, Mamio Suriname, Kwasibita Nyusu, Suriname vandaag, Weelbroeku, Poerbroeku, VAP Media Commissie, alla de fake pagina voor UNU, we kosi manorat nanga saya no. VAP be do asem sanitok, VAP be uroko sama nanga criminele tutok. Na lemi ele, u pikimino of na lemi ele. VAP be uroko sama nanga criminele tutok. VAP be uroko sama nanga veroordeelde tutok. Sang abi jaren gevangenisstraf voor Gokoti. VAP be uroko nanga de man tutok. Dan nu, omdat na NDP, dat we lul en daarbij saya, amano kies no een vonnis. Rechter spreekt, ama vrij, amano kies no een vonnis voor rechter. Amano kies no een strafvonnis, dat we lul in alla de groep voor VAP, u dat we lul escrivi. Mensen, excuses, jij maar. Zo lees je mijn tak zo aan de man die zie. De man die zie, als superieur gedrag staat de man die zie, abi, dat de man die zie lul, terwijl als hem VAP die zie, de man be uroko nanga ome veroordeelde de man be uroko. De man be uroko nanga ome VAP tijdens arrangeren voor jou. Isabi ome veroordeelde ube uroko nanga de. VAP pikemi ube uroko nanga ome veroordeelde tutok. Man sang abi jaren gevangenisstraf voor Gokoti tok. Ube uroko nanga de tutok. VAP. Dan nu, omdat na NDP, omdat dat sadego om NDP, dat we lulul in de groep of UNU, Mamio Suriname, Kwasibita Nyusu, Lamelei de Blinde, dagelijkse gebeurtenissen, waterkantje lul, zijde, waterkant, zijde die santoki nanga assis, nanga joki, zijde die de mandati be wani, poti saya tapa DNA lijst, zijde unobe opo wi bek, takwansani. Saide unobe opo wi bek. Saide joki yunanga assist nanga chan rest in peace. Ma yunanga assist joki. Saide di santoki be pot a crimineel veroordeelde. Tapa kabinet voor president. Libi amanda pena bakagi kabinet voor president. Saide unobe opo wi bek takwansani. Saide unobe opo wi bek takwansani in a periode dati. NDP'ers, lukono mo so ruwan sa diere. Mi betaigu eerder dat a fasifawe du a politiek. A fasifawe du a politiek, if we do slap politiek. VAP overnietig unoere. Slap politiek. Da me taki godoro ala de brada nanga sisa fu NDP. Slap politiek nanga netjes politiek anai wo komorere. If na slap politiek we do NDP, asandati nai wo kwere. VAP overnietig unere. Pede NDP'ers de. NDP'ers. Den de na leden voor NDP. Pede trasma dat de. Pe ala den tratakiman voor NDP de. Zijn jullie aan het slapen? Na siribi we siribi. NDP, den tratakiman voor NDP'ers, mosoru wasani even. Tussen 2020 en 2025. Santoki, amabe roko nanga ome veroordeelde tutok. Zijde unecha de sandat konafesi. Den tratakiman voor NDP. Den DNA-leden voor NDP. Zijde unecha de sandat konafesi. Na benimira na uwamucha de sandat konafesi. Na benimira na uwang. Saide unecha de sandat konafes na frede we frede. Zijn jullie bang
Die VAP be poti a ourugil. Ama dat na bijna 80 jaar amau tapu. Showdin. Die VAP be poti showdin dape na LVV. Ama dat na bijna 80 jaar oud tapu. Wan opa voor bijna 80. Showdin e dementeer. Showdin no sabi nek. Showdin no sabi. Showdin no gona skoro. VAP be teke showdin poti dape na LVV. De man do ome fromu dape na LVV. Fraudeer dape chobo. No wansma no be taki next. Showdin na bijna 80 jaar amau tapu. A opa dati. Isabi ome sani de man do onder showdin dape. Na LVV na nga melkcentrale. Isabi ome sani de man fufuru dape na LVV na nga melkcentrale. Ondro a toezeg voor showdin a orukel voor bijna 80 jaar a opa dati. Pede man voor VAP back bede. Waterkant pe you back bede. E lukuno moso ruwa saniere. Alla de NDP toppers. If na slap politiek we do. VAP over niet op uno ere. Minosap if na vrede we vrede. Minosap sana a probleem zou abi. Umu sabi dat die VAP be de na makti 5 jaar lang alla den de na leden alla den directeur alla desma fu VAP na constant den be bombardeerd NDP constant desma be de tap NDP e bombardeerd NDP constant no NDP de na makti ine de takiman me bedoel den tratakiman ine de man. Unom denk je dat omdat Benny Mira dat erbij dat nee taki moro. Nee, jullie moeten nog steeds praten. En tewe taki, moet taki den cruciale sani, den belangrijk sani. Unom kon taki lau sani. De sani sami taki no taki over de sandati toe. Taki over de sandati. Die VAP be de na machti 5 jaar langa. VAP be uroko nanga veroordeelde toetok. VAP be uroko nanga smasamu koti strafu tutok. VAP be uroko nanga smasamu koti ome jaren strafu. Saide de man no be opo den bek takwansani. Saide den tra VAP ma saide de no be opo den bek takwansani. Die santo kibe uroko nanga ome veroordeelde criminele ome masamu koti ome jaren strafu. Santo kibe uroko nanga de man. Saide den tra VAP man. Saide de no be opo den bek takwansani. En a case voor manorat jananga. Manorat nanga saya. Manorat sabi de wette. Manorat aman toets a situatie. Aman si dat oké. Die man was toen gearresteerd. Aangehouden. Vastgezeten. Maar na zomaar de man legi aman. No one bewijs de man of niet. Rechter nogi aman vonnis. Aman ook is no one gevangenisstraf. Dat betekent volgens de wet. Er bestaat geen gronden om die man niet op te nemen in het justitieapparaat. Er bestaat geen gronden. Manoraturo konanga awet. Amoksinanga santoki belegi mitu dat mia mino abi papira mi de illegaal in kondre. Om a reden dat hij den dagu dat hij betek misroto. De man tak ja ben Miranda is illegaal in het land. Hij heeft geen papieren. Om a reden dat hij mino bepleegt no een strafbare feit mino bepleegt. Om a reden dat hij de man belegi met dat mi de illegaal in kondre mina papira. Amoksi adagu dati amoksi nanga santoki de man dati de man sende skoutu tek mis soroto mi dat mina bi papira. De man boan send mi gwa Nederland. Mi teke kan hai, mi pai kan hai. O me money mi wini a her case. Dat is geen criminaliteit. Mi no be doen niks. Ik had niets gedaan. Isabi o te wansma douansani. Te asma go na rechter. Te asma kis wan vonnis. Kota wansma go kiro wansma. Of wansma go fufuru ome miljoenen. Of wansma go roofsma. Of wansma go pleeg geweld. Dit zijn dat in a criminaliteit. Maar anotes koutu legi wansma. Tek wansma go soroto wansma. Dabaka dati ama ego na rechter. Dus a plan fu amoksi nanga santoki. De mana alasma de mabe legi. Tekes masoroto. Lusus mabaka. Tekes masoroto. Lusus mabaka.
Dus bijna a heer samenleving, santoki bewani criminaliseer. Teke de man criminaliseer. Teke soroto lusubaka. Dus met andere woorden, santoki bewani pori alas maneng. Alas maneng, santoki bewan pori. A dat de man bedoel nanga saya tu. Want saya amano kis no an strafu. Amano kis no an strafu. Dan no da ome fea peisma e opo den back in de fake group of ding etakia. Saya, amana disi, amana so, amandu disi, amandu dati, amandu disi. Terwijl amano do next. We poor amaning. 2 maanden al mi be de bezig leg asan disi uit. 2 maanden mi de bezig leg asan disi uit. Dat saya, aman fenua uroko dape na manorat. Aman go na manorat, aman fenua uroko dape. 2 maanden lang mi be de bezig leg asan disi uit. 2 maanden. Saya no kies no an strafu. Ama no veroordeeld. Alla de man voor VAP de bezig lul. Terwijl als sem VAP disi, be uroko samen aan veroordeelde ook toe. No an voor de VAP betaki next. No aigo om. Waman sande no lobby. De man no lobby saya. De man e jugu, de man e lul. Terwijl amano abino an strafvonnis. Amano do next. Amano pleeg no an strafbare feit. Waarom zijn jullie zo? Da omesma ede da bedak ja, president moet optreden. President moet. Asan dat dan president zaak de dape. Er is geen sprake van een wettig overtreding. Ano president zaak. President ne arki de laulau sandati. Asan dat dan president zaak dape. Dat president moet optreden. President, wat heeft Manorat gedaan? Soort overtreding Manorat. Manorat no doen no overtreding. Mina wan fu de man sa etaki gi manorat efu no be sabi. Da usabi no. Mina wan fu de man sa etaki gi manorat e yebi manorat etaki gi manorat e gama advies ook. Mina wan fu de man dati. Dan weten jullie het nu. Efu no be sabi da usabi no. Efu no be sabi da usabi no. Mina wan fu de man sang e adviseer manorat e gi manorat nanga saya advies. Mina wan fu de man dati. Dan weten jullie het nu. Da uma kosmi no. Uma Cosmi. Pe, lukuja. Mina psychologie, mi studeer in Nederland. Mina psychologie diploma mi abi. Lukuja. Lukuja. Mina waf de man, dan weten jullie het nu. Dat we sabi nou. Da VAP'ers da mag go kosmi nou. Mina wan fu de man sa igi manorat nanga saya advies. Mina wan fu de man dati. Da mag kosmi nou. VAP da mag go kosmi, mag go script omesan mag kosmi. Vocabulaire. Mi beta omelezi mi be vertel unu omesani over ontoerekeningsvatbaar, verminderd toerekeningsvatbaar, volledig toerekeningsvatbaar. Niet toerekeningsvatbaar, wel toerekeningsvatbaar. Manorat betakwan sani laas dati. Alla de man san e pleeg bepaalde strafbare feiten. Alla de man dati san e pleeg bepaalde strafbare feiten. San de ontoerekeningsvatbaar. Ofwel verminderd toerekeningsvatbaar. De man dati no kisi strafu. Alla de san dat ik moet of me. De advies dat ik moet of me. Dat we sabi nou, dan weten jullie het nu. Dus VAP, dat je sabi asan dat nou. Dat uma go kosmi in dagelijkse gebeurtenissen. Uma go kosmi in lamelei de blinde. Uma go kosmi in alla de pagina's uma go kosmi. Mina waf de man san egidema advies. Saya nanga manorat, mina waf de man dati. Vocabulaire basi Benny Miranda na media. En asma sanwani da meka opo emofo takwansani. Da ga ik live op jou 100%. En da mi no tak san nantongo da mi otaki Nederlands nanga you. Vocabulaire basi. Me bar a excellentie president mevrouw Simons, me bar you odi. Mevrouw Simons, de man etakwan tu lau san dape dat in go bomui in zaken fu saya nanga manorat. Ma a case dati in go bomui in sei. Asan dati Manorat no do next fout en saya no do next fout. Inego bomui in asandati. Excellentie president mevrouw Simons.
Abrada mi da brada adeng inego bomui in de lau sang voor de VAPS dati. Want de man hard de man esai. Saya no do next fout, manorat no do next fout. Inego bomui. Bouta, Israël de tap afstand. Je bescherm a beleid, je bescherm a systeem. Make VAP de rustig. Brada manorat, jij hebt niks fout gedaan. Ino do next fout. Ino make no one fout. Mi ben niet meer aan dat deja. Mi protect a code. Mi bescherm a beleid. Mi verdedig a beleid. Ino do next fout, brada manorat. You make no one fout. Ino make it. Abraham Jusre deja. Inego piki de mandisi in next. No one's man ego focus op de mandisi piki de mandisi. Na mi verdedig a beleid assistent disi. En de man voor VAP, de man kan waai, de man kan go dok. Suma de man osen voor contact na ngami. Aluma, cadency, suma de man oseni. Mine si no ama dape voor contact na ngami. Dus de man disi kan go dok. Beste mensen, mi kabataki. One love. Ciao.